Beth gorau am y swydd i fi yw gweld plant yn datblygu hyder, cyflwyni pethau a just magu hyder a'n credu yn eu hunan. Dwi yn cael modd i fyw o fod gyda'r plant a'r disgyblion bob dydd. Ond rhaid cofio, mae hi yn swydd anodd a heriol, ond mae beth ydych chi'n cael nôl i fi gan waith gwell. Y peth mwyaf ar ran mwynhad ydy gweld pobl ifanc yn mwynhau pethau dwi'n ei gynnig iddyn nhw, pethau allai fysyn nhw heb wneud o blaen, a gweld gymaint o fwynhad maen nhw'n cael o hynny, a hyd yn oed wedyn ymuno gyda clwbiau.